Chapter mapirario gang'wen. Nyo Abraham ido oti, bende sano kweth oro otieko goyo go swa, bende jat ido tieko miyo silwany bong Abraham ikis gimoro je. Nyo Abraham owacho bong jatich pede maduong' swa i ot pede. Moruyo kuom kis gimoro je ma ido go nigine. Kethi akwayo in ching pedin kuom yupiny tien paran. Nyo alatimo in iswach i jat, wede matie i pau, bende wede matie i paj, ni ikilamiyo bong wuod paran wuok nyir pa jo Kanan, idie ma abedo. To ila kadho bong i kant paran, kod bong i jorem paran, nyo ilimi buong ri wuod paran Isaac. Nyo jatich owacho bong go, nyabe dhako kilami to luwo an bong i luwo me. Imi to ateri wuod pedin, roman bong ilowo wuok ma ibino. Nyo Abraham owacho bongo, ng'eni ni iweyi tero wuod paran koro roman. Jatwere matie pao, mokwanyo an wuoki ot pa ba paran, kod wuoki lowo pa jorem paran, bende moluwo bong an, bende moswacho bong an sano wacho. Bong dis perin ama alamiyo lowo me. Go amaladhiro japor pere i wang' in. Nyo ilalimo buong ri wuod paran wuok koro. Nyo ka dhako kilami to luwo in. Onyo ilabedo sano ilont wuok i och paran me. Kende wei tero wuod paran koro roman. Nyo jatich oketho ching pere i yupiny tien pa Abraham och pere. Nyo go oswacho bong go ma kuom tikno. Nyo jatich olimo vame apar wuok i vame pa och pere. Nyo okadho ropir gik piny je pa och pere ido tie i ching pere. Nyo go oayo, bende go okadho bong i Mesopotamia, bong i sit matie i Nahor. Nyo go otimo vame pere ogoche piny sano fod gotie i wuoko pa sit. Chegini juom papi i sama othieno. Won sama mon jokadho wuoko ni jotuome pi. Nyo go owacho, ojat were pa och paran Abraham. Akwayo in, dhiriri an kwako indelo me. Bende, nyuthi nyub bong och paran Abraham. Neni, achongo ka chegini juom papi. Bende, nyir panye chuopa sit me nyaka jobino wuoko ni jotuome pi. Nyo, yei obini bedo ni, nyako bong ma ala wacho, kethi piny ka pi perin akwayo in, ni anyal madho. Nyo kago owacho, madhi, bende alamiyo vame perin, jo madhi bende, yei meno wuon obedi nyako, ma itithori, jatich perin Isaac. Nyo rogino, alang'eyo ni inyutho, nyub, bong och paran. Nyo bino bedo sano fod go kotieko luwo ni, nene, Rebeka obino wuoko, monyuol ri Bethuel, wuod pa Milka, buong pa Nahor omin pa Abraham sano go nigi kapi pere kuom ich pere. Nyo nyako idong'on swa ng'iyo kuome. Fawe kada ni nyach moro je ido tieko ng'eyo go. Nyo go okadho piny bong i juom, bende omomo kapi pere. Nyo go obino malo. Nyo jatich ong'wecho onromi go. Nyo owacho yei an akwayo in amadhi pi manokwoki kapi perin. Nyo go owacho madhi jat paran. Nyo go oredo, bende go oketho piny kapi pere kuom ching pere. Bende omiyo go omadhi. Nyo sano go otieko miyo go pi omadhi. Go owacho alatuomo bende pi rivame perin, tondo sano jotieko madho. Nyo go oredo. Nyo onamo kapi pere iye i kamadh. Bende go ong'wecho roman bongi juom otuome pi. Nyo go otuomo pi rivame pere je. Nyo nyach sano fod ruro kuom go. Go oling ama sano go uro kosa jat id otimo dwak pere ogobi kosa be. Nyo obino bedo sano vame otieko madho pi ni nyach
olimo rui magol dana manigi pek mashako ni 2 kod ruch 2 ri chinge pere manigi pek mashako 10 magol dana. Nyogo owacho, ibedo nyar pang'a. Wachra kwayo in, nitie kisika i ot pa ba perine riwan ni wabenji iye. Nyogo owacho bongo, abedo nyar pa Bethuel wuod pa Milka mago onyuolori Nahor. Go owacho imed bongo, wanigi ama thual kod chog maromo kod kisika mabenjo iye. Nyonyach othuro piny wiye pere, bende onyuro rijat. Nyogo owacho, silwanyo bedi kuom jat were pa ochparan Abraham. Mako weyo ochparan gi singo, wuok i wek pere kod i aleb pere. An sano atie idhoyo, jat otelo an bong i ot pa jomin pa ochparan. Nyo nyako ong'wecho, bende owacho gime bong ot pa min pere. Nyo, Rebeka ido nigi omin. Nyo nyinge pere obedo Laban. Nyo Laban ong'wecho wuoko bong nyachno, bong i juom. Nyo obino bedo, sanogo otieko neno rui kod roch kuom chinge pa nyamin pere. Bende sanogo otieko winjo wach pa Rebeka nyamin pere. Sano wacho, nyo ama paka nyach oluwo bong an. Nyogo obino bong nyach. Nyo neni, go ido ochongo chegni vame i juom. Nyogo owacho, bin iye, in ma jat otieko miyo silwany. Irang'o ichongo wuoko, ropir atieko tieko ot, kod kisika ri vame perin. Nyo nyach obino iye i ot, bende go oyuwo vame pere. Bende omiyo thual kod chog bong vame pere, kod pi maluoko tien pere kod tien pa ichuom ma idotie gigo. Nyo okit ring'o i wang'go, ochami. Nyogo owacho, akila achamo tondo sano atieko wacho kuom wuotho paran. Nyogo owacho luwi. Nyogo owacho, abedo jatich pa Abraham. Bende jat otieko miyo silwany swa bong ochparan. Nyogo olokere ng'at manigi lom. Bende go otieko miyo go kench kod kwech kod silvana kod goldana kod chotich kod nyich kod vame kod ogwase. Bende Sara bong pa ochparan otieko nyuolo wuod ri ochparan. Sano go otieko ti. Nyo bong go amago otieko miyo kis gimoro ji mago negine. Nyo ochparan otimo an aswache. Sano wacho, ikila limo buong ri wuod paran wuok i nyir pa jo Kanan matie i lowo me ma abedo iye. To ila kadho bong i ot pa ba paran kod bong i jorem paran. Ilimi buong ri wuod paran. Nyo awacho bong och paran, nyabe dhako kila luwo an. Nyogo owacho bongan, jat wang' ma awuotho kidho dhiro japod pere wang' in. Bende lagobo dhoyo perin. Nyo ila limo buong ri wuod paran wuok i jorem paran kod wuok i ot pa ba paran. Onyo sano itieko, nyo ila lonto wuok i och paran me. Sano itieko kadho bong jorem paran. Nyo ka joko miyo in dhako, ila lonto wuok i och paran. Nyo abino indelo me bong juom. Nyo awacho, ojat were pa och paran Abraham. Ka pama itieko gombo dhoyo paran ma akadho iye. Neni nyaka achongo chegini juom papi. Nyo la bino bedo isama faw jola bino wuoko jotuomi pi. Ka awacho bong nyako moro, mi an akwayo in pi manokwoki i kapi perin ni amadhi. Ka gola wacho bong an ama madhi ala tuomo bende rivame perin. Yei faw no wuon obedi dhako majat otidhori wuod pa och paran.
Nyo sano fod akitieko luwo i chuny paran. Neni Rebeka obino wuoko gi kapipere kuom mech pere. Nyogo okadho piny bonge juom, nyogo otuomo pi. Nyo awacho bongo, yei anamadhi akwayo in. Nyogo kwako. Nyo oketho piny kapipere wuoki ech pere. Nyo owacho madhi bende ala beyo vame perin madhi bende. Ameno amadho bende go otimo vame omadhi bende. Nyo apenjo go. Bende awacho ibedo nyar pang'a. Nyogo owacho nyar pa Bethuel wuod Panahor ma Milka onyuolorego. Nyo aketho roi kuom fuang' pere kod ruch kuom chinge pere. Nyo athuro piny wiye paran. Bende anyoro rijat bende ayuelo jat wuode paoch paran Abraham. Motelo an idhoyo motire ni alimi nyar pa omin paoch paran ri wuod pere. Nyopama kawilatego gi nyob kod gi leb ri och paran. Wachran nyoka kobedo ameno wachran ni anyal wire i ching acham kosa bong i ching achuch. Onyo Laban kod Bethuel joduoko. Nyo jowacho gime owuok jat. Wakinyal luwo bong in gima rach kosa gima ber. Neni Rebeka tie ka iwang' in terigo. Nyo ikadhi. Bende yeigo obedi buong' pa wuod paoch perin paka jat oluwo. Nyo obino bedo sano jatich pa Abraham otieko winjo wach pajo go onyoro rijat sano thurere kuom paj. Nyo jatich owuodho rukuo ma Silvana kod rukuo ma Goldana kod Nara. Nyo omiyo gime bong Rebeka go omiyo bende gima kwes bong omin go kod bong min go. Bende jochiemo kod madho go kod nyichuo maido tiegi go. Nyo jodong worje. Nyo joayo malo yedikni. Nyogo owacho dhiri an wuoko bong och paran. Nyo omin go kod min go jowacho yei nyako odong'i gi wang' ndelo manok maromo 10 kende. Nyo sano go otieko gola kadho. Nyogo owacho bongo jo wei win teto an sano utieko neno ni jat otieko gobo dhoyo paran. Dhiri an wuoko ni anyal kadho bongo och paran. Nyo jowacho walaluongo nyako. Nyo wapanji wuok idhoke pere. Nyo joluongo Rebeka bende jowacho bongo ila kadho gi nyach me. Nyogo owacho ala kadho. Nyo jodhiro wuoko Rebeka nyamin pajo kod tinch pere kod jatich pa Abraham kod nyichuo pere. Nyo jojuelo Rebeka bende jowacho bongo ibedo nyamin mowan. Bed min pa ji gana gage. Bende yei disperin olime thibpa jimodak jo. Nyo Rebeka oayo kod nyiri pere. Nyo jogweyo kom vame. Bende joluwo nyach. Nyo jatich otero Rebeka bende okadho idhoyo pere. Nyo Isaac obino wuok i dhoyo matie i juom Lahai Roi. Ropir idogo bedo i kand matie i Sawut. Nyo Isaac ido nyaka okadho wuoko bipi ilidhi yotieno. Nyogo oting'o malo wang' pere. Nyogo oneno. Nyo neni vame ido bino. Nyo Rebeka oting'o malo wang' pere. Nyo isama go oneno Isaac go oloro wuok i vam. Ropir idogo otieko wacho bong jatich. Nyach me mawuotho ilidh oromi wano bedo ng'a. Nyo jatich ido tieko wacho meno aoch paran. Onyo ameno go olimo vana. Nyogo oumere. Nyo jatich owacho ri Isaac gik pinje mago otimo. Nyo Isaac okelo go iye i dar pa min pere Sara. Nyogo otero Rebeka. Nyogo olokere chege.
bende go omaro go. Nyo Isaac olimo bib sano min pero tieko tho.